Bhala kwakhona okulandelayo ke usebenzisa i-exponents. Emva koko ke ugqibe wandule ngokuzisombulula. So siyabona apha sine-fourth root ka-5a to the power 4 b to the power 12. So eyona nto kumele uyiqaphele ke apha kuba i-fourth root yaloo nto noba yintoni ilingana nqwa naloo nto uyonyuse ngo-1 over 4 okanye uraise ngo-1 over 4. Okanye ke singathi ke i-nth root yaloo nto ilingana nantoni naloo nto uyonyusa okanye uraise ngo-1 over n. So siza kwenza loo nto ke nalapha kuba uzoqaphela i-fourth root yezinto yonke izawuba ngu-5a to the power 4 phinda ngo-b to the 12. Yonke ke loo nto uze uyonyuse ngabani ngo-1 over 4 kanye ngo-1/4 power. So uzoqaphele ke xa sijonga intoni uphinda olungaphakathi kwi-brackets sizonyusa ngento ephezulu. So ifana noba into nganye ephaa ngaphakathi uyonyusa ngabani ngo-1 over 4 kodwa uzayiqonda ke njengoba ndisenza. Emva kwakho ke ngoku uphindaphinde ezo exponents. So jonga ke phaa ku-5. So uzawubona uba u-5 sizawuba no-5 simonyuse ngala 1 over 4 ebephaa ngaphandle. Uphindaphinde ngo-a to the power 4 umnyuse naye ngo-1 over 4. Uphindaphinde ngo-b to the power 12 naye kaloku umnyuse ngobani ngo-1 over 4. So u-5 monyuse ngo-1 over 4. So asiyazi. So sizayiyeka elolaa hlobo ke loba 5 to the power 1 over 4 okanye singayibhala ngoba ngu-fourth root kabani ka-5 ngoba andiyazi kaloku uba singayisombulula sithini leya. U-a to the power 4 yonke yonyuswe ngobani 1 over 4. So if loo nto kaloku itheni inephawu okanye yonyuswe ngephawu ethile uyiphindaphinde ngenye iphawu engaphandle ifana noba uyaphindaphinda ntoni ii-exponents zathu. So uzukhumbule ngesoba no-a to the power 4 uyiphindaphinde ngala 1 over 4. So ekugqibeleni ke sizawuba nobani sizawuba naleya sisebenzisa kwale nto besiyenza phaa laa mthetho we-exponents. So nalapha sizawuba no-b to the power 12 ophindaphindwe ngo-1 over 4. So yonke le nto isichazela ntoni? Le nto isichazela uba ukhumbule uba sine-fourth root kabani ka-5 kwaye ke siphinde u-a to the 4 uphindaphinde ngo-1 to the 4. So le nto uzoqaphela uba isinika bani isinika u-a to the power 1. So iyafana ke loo nto no-a. Masive sibhale u-a ke. Ukanti xa ujonga ku-b to the power 12 umphindaphinda ngo-1 ongaphezu kofo, loo nto uzayisiqaphela uba isinika bani isinika u-12. So sizawuba no-b to the power 3. So inkcazelo yalapha ke ngu-a b to the power 3 phindaphindwe ngalaa nto.